Malɛ, malɛ, malɛ. Ci Kuoth ca thia̱a̱ŋ kɛ mal. Ɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t dee kɔn la̱r gua̱ndan ni Kuoth. Ku ci kɔn nööŋ gua̱th kɛl kɛn thaak ɛmɛ. Cä ŋot cäŋ lɔ̱ŋkä määth ɣöö banɛ kulɛ cop thi̱n. Ɛn bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal, yɛn nɛy tin banɛ mi liŋ. A cäŋ ciat rɛy kiat gua̱a̱th lat kɛ jɛ thi̱n nɛ kɛn thaak mɛ. Gua̱a̱th bia wä liŋ kɛ jɛ mɔ. Guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ ci ni kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ i̱ bi kɔn riet kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn bi Kuäär Kuoth tekɛ yɛn diaal gua̱nhkun diaal gööl i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱eŋdun kɛ thok ruac kɛ kɔnɛ la thok nath. Ɛn bi Kuäär kɔn bo̱th kä bɛ kɔn ka̱m luaŋdɛ kɛ bi ti diaal ti cop lɔcdan. Luaŋ bum kädɛ. Ya min bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Jɛn ŋi̱i̱cdan pac bä raar. Ŋi̱i̱c ŋuandiɛn. Canɛ mi rɛwdɛ canɛ la̱t, mi nhiamdiɛn canɛ la̱t, canɛ ben kä mi rɛwdɛ. Kɛ ɣöö ku kɔn lɛ nyoth kɛ kui̱ ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä irun. Kɛ ɣöö banɛ tok kɛ mi liŋ kɔnɛ. Mëë canɛ la̱t kɛ juɔk i̱ ca̱ŋ i̱ rialikä kɛ lua̱ŋ duɔ̱ɔ̱rä. Dee kɔr rialikä i̱ di kɛ lua̱ŋ duɔ̱ɔ̱rkä. Ɛn walɛ nɛmɛ cɛ lɛ ben i̱, ɛn nɛmɛ ɛ mi gäi naath, dee kɔn lar ɛ mi gäi naath kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ɛn dee kɔn gäi ɔ kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ɛn banɛ liŋ kä mɛ ba lat ɛ wanɛ mɛ. Min banɛ lat ɛ wanɛ mɛ kɛ kui̱ kä mɛ gäi naath kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Banɛ jek kä Ibru ciök 11 bɛth 63. Ɛŋu cɛ lar kɔn ɔ? Kɛn bok mɛ. Min cɛ lar kɔn bɛ, banɛ lɛ bɛ kuɛn kä Ibru. Ciök 11 bɛth 61. Min cɛ lar kɔn cɛ wenɛ. Kä ŋa̱th ka̱n Rɛyhab ëë la lër näk kɛɛl kɛ nɛy tëë thil ŋa̱th. Ruacni Kuoth, thil ŋa̱th kɛ ruacni Kuoth. Kɛ ɣöö cɛ nɛy tëë ci wä liɛm nyuɔ̱ɔ̱r a gɔaa. Ɛŋu ka̱n kɛ kɔn kɛ jɛ mɔ? Ca wä ŋa̱th. Mi canɛ jiɛɛn rɛy cieŋni diaal tin ci kɔn yiɛn rɛy ɣɔaa mɛ. Tin canɛ jek ala ciaaŋ kɛ kui̱ riɛŋ. Mi canɛ jiɛɛn thi̱n a cäŋ jiäk li̱eŋdiɛn. Ca wee banɛ dhil kään. Ɛn in ca lar i̱ bi kään kɛ kɔn. Ca wee ŋa̱th. Nyimandan ni Rɛyhab, Rɛyhab, tëëkɛ ti ŋäc kɔn kɛ kui̱dɛ ti ci Baibol kɛ lat. Kä tin ci Baibol kɛ lat. Kɛ kɛn tin ŋäc kɔn kɛ ɣöö cikɛ kɔn dee naŋ rɛy tëëkɛ mi do̱raar kiɛ rɛy Kuɔth. Ku kɛ nyin ciɛŋ kä riɛm. Kɛ ciaŋ tëëkädɛ. Ca rɛw ti lar. Ca lar yɛ juɔ̱r. Ji̱ Juudh ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ rɔ thieek kɛ nɛy ti jur. Kɛ ɣöö guic kɛ nɛy ti jur ce̱tkɛ nɛy ti jiäk ti ci Kuoth kɛ go̱r. Amäni kɛn bä. Mi cikɛ lät ni min go̱o̱r Kuoth ɛ kɛ ŋa̱th. Ci Kuoth kɛ dee gɔ̱r. Ɛn mɛ ca lat kä Rɛhab ɛ Kuoth ɛ mi gäi kɔn kä rɛw ti̱ti̱. Mi rɛwdɛ ɛ lär. Ɛŋu kualɛ kɛn ɛmɔ? Ca wä tëëk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi cɛ la̱t. Ɛŋu ni gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛmɔ cɛ la̱t ɔ? Kä ciɛ raan Kuɔth mi wen tëëk bum da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Ɛ juɔ̱r kä ɛ lär. Ca wä min cɛ la̱t. Li̱em tëë wä Jɛrikɔ lim kiɛ tëë wä rol Kɛnɛn lim. Ca kɛ diw cothdiɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jɛrikɔ. Kɛ nɛy rɛw tëë ci duth rɛɛk rɛy pa̱a̱ny. Ca kɔɔriɛn guɔ̱ɔ̱r. Amäni mëë ca ŋa̱c cikɛ ben dhɔr Rɛhab. Ya kɛn Rɛhab ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛn ɣöö ci naath ben puc ti kuacä. Do̱ ɣän cikɛ jiɛɛn kɛ gua̱a̱th in ci gak kal, gak thok kal cɛ thiak. Cɛ lat kɛ thuɔk. But ɛn thuɔk mɔ ca juɔ̱ɔ̱ŋ ŋäth, but ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in, ciɛ jɛn min cɛ lat. Wi̱c duël nhial tëëkɛ gua̱a̱th mi ca rialikä mi dee ŋɔak tɔ̱w thi̱n dee kɛ ko̱th thi̱n. Cɛ wä. Tëëkɛ tɔ̱ɔ̱ŋ lath ti cɛ lath thi̱n. Cɛ na wä kuɔm piny kɛ kɛ. Ca dhɔr go̱o̱r ɛmɛn yɛ nhial mi ci na wä thi̱n. But ka̱n kɛ nɛ. Ɛ jɛn kɛl in gɔaa in ci Kuoth ɛ guic. Ɛn ɣöö cɛ mi gɔaa la̱t. Kɛ ŋu? Ko cɛ nɛy ti̱ti̱ cɛ kɛ jakä kɛn kä ji̱ ta̱riɛn, nɛy ti go̱r kɛ näkdiɛn. Ɛn ni Kuoth la min gɔaa ci ca lät kä nɛɛkɛ la ca cul raan. Ci mani Rɛhab kɛ puɔ̱ny Rɛhab ci ka ji̱ Israel mɛn wal mɛ ruac kɔn. Ɛŋu kukɛ lɛ jakä do̱r Israel ɔ? Ɛmɛn in wal nɛ mɛn. Ci ka do̱r Israel kä ŋa̱th. Cäŋ cikɛ ji̱ Israel kɛ dieth. Amäni yɛn kɛ ɣän kɔn jur tin ci bä kä Israel. Jiäk kɔn ci ni kɛ Rɛhab. Kä kɛ ɣöö canɛ ŋa̱th. Ci Kuoth kɔn pal kɛn jiäk kɔn diaal tɔ̱. Canɛ mi gɔaa la̱t kɛ ɣöö canɛ Yecu Kritho ŋa̱th. A jɛn duɔ̱ɔ̱p lar kɛ jɛ Rɛhab cɛ kään kɛ kui̱ la̱t mi gɔaa mi cɛ la̱t. Kɛ ŋa̱th go̱o̱r Kuoth kɔn diaal rɛy Kritho Yecu. Go̱o̱r kɔn diaal rɛy Kritho Yecu ɛn ɣöö banɛ min ci Kuoth ɛ lar i̱ ba la̱t, banɛ la̱t. Amäni wat kɔn bä mi ci kɛn ɛ liŋ ɛn ci kɔn ɛ liŋ ɔ bikɛ kään bä. Ce̱tkɛ mëë ci wat Rɛhab cikɛ kään. Liɛŋ gɔyni lɛ ni Kuɔth. Nööŋ kɛn naath ti jur ko ɣöö bikɛ rɔ ri̱t dueeri. Kɛ nhökdiɛn kɛ min ci kɛn liŋ kä Kuoth ti ci Kuoth a la̱t gɔy diaal tin ci Kuoth kɛ rialikä kɛ kui̱ nath ti ji̱ dueeri. Ti di nööŋ kɛ kɔn jur, nööŋ kɛ kɔn rɛy Kuɔth ce̱tkɛ gaat Israel. Ɛn ɣöö ba kɔn cɔl i̱ jur ɛ gaat Ithɛrɛl. Ɛ jek kɛ rɔ kɛ nɛy tin ci Kuoth in thuɔ̱k ŋäth. Amäni yɛn bä kɛ ɣä kɛ gua̱a̱th ti kɔn thi̱nɛ. Mɛ canɛ Kuoth mi thuɔ̱k ŋäthɛ. Ya ci kɔn nɛy ti thuɔ̱k kä Kuoth. Thilɛ diw. Ɛn in bi Kuoth a lät. Kä nɛy diaal in ci ŋa̱th banɛ jek. Canɛ bi jek. Cɛ bi te ci kɔn jek kɛ ɣöö kɛ kɔn jur. Ci kɔn bi jek kɛ ɣöö thɔɔl kɔn ŋa̱th in go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛn ciek ɛmɛ ca wee cɛ tekɛ nyin puth kä ti gɔw bä ti ca lat kɛ käk kuar Yecu Kritho. Ɛŋu ŋäc kɔn ɛmɔ kä kuar Yecu Kritho? Ŋäc kɔn lat in ca lat kɛ Matthew. Mɔ raan Matthew wä kuɛn cio̱kä 6 bä 5. A wä kä pek in bikɛ wä guut thi̱n. Di yɛ jek in ɣöö Rɛyhab a ram kɛl mi ca kɛk bä. Ɛn wanɛ mɔ. A ŋɔak cikɛ cɛ dee mi te Kuoth kɛ cap ɛn ɣöö bɛ Rɛyhab bɛ nööŋ rɛy ŋäthkä kɛ duɔ̱ɔ̱p dualkä kɛ ɣöö da̱k kɛ wecdiɛn. Kɛ kɛk i̱ ci kɛn liŋ ɛn ɣöö kɛn gaat Ithɛrɛl cikɛ Jɔrdɛn ŋok ɛ kööt. Kä cikɛ Red Sea ŋok ɛ kööt. So ɛ kɛl mi cikɛ nööŋ dual cikɛ Kuoth cu ŋäth, ŋa̱th jɛn min pen kɔn diaal lia̱a̱ i̱ rɛwdɛ min ci Kuoth ɛ lar i̱ ba jek ɛ nɛy diaal ti thil ŋa̱th. Ya wee kɛ lät jiäkni tin lät kɔn kɛ la kɔn a loc nikɛ. Ɛŋu kä kɔn kɛ la loc kɛ jɛ mɔ? Duɔ̱ɔ̱p la kɔn ka loc kɛ jɛ. A cäŋ ci kɔn a ŋa̱c yɛ mi jiääk ni ci kɔn a la̱tdɛ. La kɔn a loc ni thi̱n kɛ mi jiääk. Ɛŋu kä kɔn a la lät kɛ jɛ mɔ? Thilɛ ram mi lɔ thi̱n. A cäŋ ci kuäth ni gat mi daan kɛ run waŋ dɔ̱ŋ a cäŋ däär mi cɛ mi dɔ̱diɛn mi cɛ la̱t bi nyɔk mi kuäth jɛ kɛn kuäth in ci kuäth mi daan. Dɔ̱ŋ bi kuäthi kui̱c ŋɔak, bi kuäthi ji̱n dɔ̱r, bi kuäthi ya thili lɔc, bi kuäthi ya thili mi liŋi. Ya bi kɔn thi kam tiit bä. Ɛn ɣöö kuoth kɔn naath ca wä ro̱ŋ kɔn kɛ ɣöö banɛ wä nhiam ji̱ luɔk. A kuɔth a ni dɔ̱r ro̱ŋ kɛ naŋ kɛ yor gua̱a̱th mac mi thil pek. Ɛn banɛ thuk kɔn gok ca wee lɛp waŋ rum mi di̱i̱t. Mi ci kɔn lëë kɔn bä gok kɛ ti lat kɔn kɛ. Ya ci kɔn thil kä jiäk tin ca lat a Baibol ci kɛ rɔ lot. Kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Ɛn mi kɛ riet dueeri ben kä raan. Ya ci kɔn mi kip mi la bä bi kɔn nyuuk cɛ rɔ dee mi kaap cuɔ̱ŋ. Ya min ca lar Kuoth in dee cop lɔcdan a gɔaa. Ɣöö bi kɔr diɛl car ala nɛy ti ci li̱w. Mi kɛn rɔn kɔr diɛl car ala nɛy ti ci li̱w. Aŋot kɔn kɛ tëk kɛn ciaŋ waamɛ. Thilɛ mi dee ciaŋ tekɛ kɔn pen ɣöö banɛ jiɛk kɔn ti lät kɔn kɛ banɛ kɛ luɔc. Lot ni mi ci kɔn la dueeri, mi ci raan, mi ci kɔn la dueeri dee päl. Thilɛ Kuoth kac lɔaac kɛ min dee kɔn lat kä nɛy ti kɛ rɔ ri̱t. Banɛ rɔ dhil ri̱t, banɛ kac lɔaac kulɛ jek kɛ Kuoth. Min dääk naath, min dääk ji̱ ŋäthä kɛnɛ nɛy tin thil ŋa̱th. Ɛ riet kɛ rɔ kä jiäk. Ɛ jɛn foundation ŋäth kä min ca la̱t piny. Nɛy diaal in ci rɔ riet kä jiäk ba car Kuoth yaak kɛ nɛy tin ci kɔc lɔaac jek nhiamdɛ. Kɛ rietdan kɛ rɔ dueeri. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ loc kɔn yiäk kä kɛn tëë ci kɔn ja̱a̱r rɛydiɛn. Kä ci kɔn kɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r. Lät nyuänä ran. Naŋ kä raan raar kä Kuoth. Komi canɛ nyuään rɛy tëëk min ti kɔn thi̱n rɛy ŋäthkä. Cɛ dee naŋ ni kɔn kä Kuoth. Bɛ naŋ ni kɔn raar kä Kuoth. Ya tëë example ti ŋuan ti dee kɔn kɛ nööŋ kiɛ ti dee kɔn kɛ ca̱a̱t kɛ cäŋ nyuäänkä ti nööŋ liakɛ. Cäŋ nyuäänkä ti nööŋ liakɛ dee kɔn a ka̱n kä Lucifer. Mi tekɛ kuäär mi di̱i̱t ro̱o̱l nhial nhiam Kuɔth. Cɛ pɛn. Dee kɔn a ŋa̱c kɛ gua̱ndɔɔŋdan ni Adam kɛnɛ ciekdɛ cikɛ tɛth dui̱rkä. Ko la̱tkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci kɛn ɛ ŋäcni wän. But ku kɛn ɛ lɛ go̱r duŋdɛ kɛ ce̱tkɛ Kuoth. Ku ca kɛ jiök lo̱k Kuoth ni wä bia pa̱a̱r kɛ jɛ mi cam yɛn tɔ jiaath ɛmɔ. Kacɛ jɛ ci yɛn dee li̱w. A jɛn kac kä wee ci kɔn dee li̱w. Ci kɔn nöŋ ɣöö li̱w naath ti na rɛy riɛkni ti ŋuan walɛ. Raan cɛ rɔ yo̱ moc kɛ ca̱a̱pkɛ te dee Kuoth gɔl kɛ kɛ. A bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ mi jekɛ kärɔa. Bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p puɔl kä pua̱ny mi jekɛ kärɔa. Bɛ tekɛ cieŋkɛ ti bɛ rialikä ti bɛ guɔ̱ɔ̱r ti bi nöŋ ɣöö i̱ ba ram mi gɔaa. Min bi kɔn jakä gɔw rɛy tëëkä ŋäthkä kɛ kɛn thuk Kuɔth ti gɔw ti̱ti̱. Kɛn thuk Kuɔth ti gɔw ti̱ti̱ mi wanɛ wee wä nhiam kɛ kɛ ŋäth kɔn kɛ kä nhɔk kɔn kɛ kä liŋ kɔn kɛ kä luth kɔn kɛ. Banɛ li̱w kä ɣɔw. Kɛ kɛn bi kɔn jakä li̱w tɔ kä ɣɔw. Thilɛ dɔ̱diɛn mi bi kɔn jakä li̱w kä ɣɔw. Kɛn tin ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn kɛ kui̱dan. Ɛ nyuɛn lät ɛ la̱t mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö jakä kɔn kä bi te raar kä Kuoth. Cäŋ ca kɔn ka̱m baŋ te rɛwdɛ Kuoth. La ŋotdɛ. Ci kɔn min go̱o̱r Kuothɛ jakä wä gua̱thdɛ. Ciɛ kɛ lua̱ŋ la̱tdan. Ɛ lua̱ŋ la̱t in ci Kuoth ɔ yac kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ ka̱m kɔn. Ci nɛy ti bi wä ŋa̱a̱r ni nyin ku ti gɔw ŋa̱r cikɛ dee ka̱m min bikɛ luäk. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ ja̱ thi̱n ɛn ni nyuɔ̱ɔ̱ndan, riet rɔ thi̱n. Ca wee kɛ nhiam mëë ci gaat Israel ɛ la̱t kɛ ɣöö cikɛ wä cuɔ̱ŋ kä key. Kɛ ɣöö dee kɛ coth muun ëë ca la̱r kɛ. Ca wee tëëkɛ mi ci pen wä kɛ duɔ̱ɔ̱p bëë ci Kuoth ɛ la̱r. Cikɛ wä car i̱ ɣöö bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi dee kɛn a la̱t ɛ kɛn ɛ cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɛn a lät ŋɔaani. Ɛŋu ci kɛn ɛ jek ɔ? Ca wä cikɛ thol. Thol ëë jiääk ëë ci thol kɛ gaat Israel rɛy ŋäthä. Kɛ nhiam ɛ jɛn min lät kɔnɛ bä rɛy ŋäthä ɛn walɛ kiɛ ɛn täämɛ. Ɛŋu ni thol yɛn ɔ? Duɔ̱ɔ̱p ëë dee kɛ nyin kiɛ rialikä kɛ jɛ kɛ guir rɛy ŋäthkä. Wäkɛ kä gua̱n ta̱a̱riɛn min ca la̱r kɛ. Kɛn kɛn ɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuothɛ. Cɛ kɛ jak thɔɔl mëë ci kɛn rialikä kɛn. Kä mɔ ca thɔɔl kɛ rialikä mɔ la jɛn i̱ duer ni ciaŋ, la jɛn i̱ ɣöö ci na nyuɛɛn ci kɛn cup kä min ci Kuoth ɛ la̱r. Kɛ ti ŋi̱eec kɛ kɔn kɛn ti̱ti̱ kɛ ti cuɔm kɛ kɔn. Ko banɛ kulɛ cuɔ̱ŋ a bum rɛy ŋäthkä kɛn ti ci tuɔɔk kä gaat Israel kɛ ti cuɔm kɔn kɛ cuɔ̱ŋ a bi cuɔ̱ŋ kɛ kɔn. Mi ci kɔn kɛ bi liŋ kä ci kɔn kɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Bɛ tekɛ mi te jɔ̱ɔ̱r kä ŋa̱thdan. Ɣöö ji̱ Kuɔth, go̱o̱r Kuoth kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kuɔth raan Kuoth go̱o̱r kɔn kä ɣöö plan ɛmɛ mɛ ca la̱th pinyɛ kɛ kui̱dan ciɛ läth kɔn piny. Ɛ Kuoth läth piny ɔ kɛ kui̱dan kɛ ɣöö banɛ jɛ jek. Ɛn tëëkɛ do̱raar ɛ cɛ rialikä mɛ. Ɛ tëë bok mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn ɛ kuɛn, banɛ kuɛn kä Joshua ciökɛ 2:24. Cɛ lar inɛ, kɛ jɔak cukɛ jɛ jiök i̱, a puc ci Kuoth Nhial ro̱l ɛmɛ dhil kam, Kuoth Nhial ro̱l ɛmɛ dhil kam kɔ kɔn. Lunu dee la te thiak te bɛ kam kɔ. Kä min te wi̱i̱ kä nɛmɛ kɛɛliw a ɣöö niɛn kɛn ji̱ wec pa̱nykiɛn lathɛ kɛ ni kɛn diaal kɛ kui̱du, kɛ kui̱dan. Ya, ci nyamɛ cɛ rɔ mat kui̱c. Cä lɛ te mi go̱o̱rä kɛ nɛɛkiɛn. Ca raan ro̱o̱l Ithɛrɛl kɛ min cɛ la̱t. Kuël go̱o̱r dup diaal kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kuën jɔk ni kä ciökä 2 kɛnɛ kä 8, ɛ ku ben ni kä 24, biɛ ŋa̱c tin cɛ lat kɛ bitni kɛ lamni. Ɛ jɛn kɛ ɣöö cä yɛ lät kä mi gɔaa, bia ciɛ maari wat kä diaal bia kɛ lät kä mi gɔaa. Ram mi nhɔk mɔ i̱ bɛ ben gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n. Ɛŋu canɛ lat ɔ? Canɛ jiɛɛn rɛy cieŋni ciɛ mani kɔn kiɛ ji̱ dho̱ri kɔn, canɛ ben kä Kuoth. Kä min bikɛ kɔn kä Kuoth ci kɔn ŋa̱c gɔy tin ba jek kä Kuoth. Kɛn min bɛ la̱t Kä nɛy tin ca gɔy go̱r kɛ ti no̱o̱ŋ dual. Ce̱tkɛ mëë cɛ cɛytɛn cɛ lat bä. Mëë cɛ lät Israel, mëë cɛ lät Jesus, mëë cɛ kɛ nɛn. Amäni coth gan Israel rɛy ro̱o̱l ëë ca la̱r kɛ kɛ nɛn ni ɣöö bikɛ ba dhɔriɛn. Cɛ ji̱ kɛ nɛn cɛ kɛ lath. Ŋa̱thdun kɛnɛ ŋa̱th ɛ bä. Mi bumɛ ŋot ɛ lath ɛ cɛytɛn. Mi canɛ dual. Kuanɛ rɔ riet Kuoth pa̱ny. Nɛy diaal tin lo̱k ruac Kuɔth. Bikɛ a jur kɛ thil ŋäthkä. Kɛ ɣöö Kuoth thil ram mi cɛ cak go̱lkä. Mi ci bä kä Adam mi dee kulɛ cɔl i̱ jur. Bä kɔn diaal kä Adam. Ɛn ram mi kui̱c Kuoth, mi thil ŋa̱th kɛ Kuoth, mi thil luth kɛ Kuoth, mi thil nhök kɛ Kuoth ba dhil cɔl i̱ jur ɔ. Nɛy diaal tin la leer kɛ lo̱k ruac Kuɔth kɛ thil ŋäthä kɛ ɣöö thilɛ jur ti ci Kuoth kɛ cak. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Amäni kɔn bä kɔn nɛy ti ci ben rɛy Kuɔth ti. Ɣöö canɛ ciaŋ lär kɛ yieekä. Nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ guäy. Ca kɛ päl. Banɛ dhil guɔ̱ɔ̱r min ci Kuoth ɛ lar. Kɛ ɣöö mi tëë ti kɔ̱kiɛn ti gua̱c kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ya bi Kuoth kɔn car ɛn ɣöö lät kɔn lät lär kɛ ɣöö cikɛ nyin yieekä kɛn ti lät kɔn kɛ tɔ. Kɛ nyiŋ riɛŋ. Ɛn kuäran ni Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. Kɛn tin diaal tin dhal kɛ kɔn. Ŋa̱cɛ kɛ ci wä kui̱cɛ kɛ. Ku jɛn min cɛ lat. Ci raan dee lat kä kɔn. Ɛ mi bum bum. Kä mi gɛy naath. Ɛ ɣöö jɛ yɛ ni nhial gua̱a̱m inan bɛ gatdɛ ni Kritho. Bɛ jak ba bin dap ce̱tkɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛn kɔn thiec kɛ jɛ tiimɛ jɛ ni kɛ lɔcdɛ. Ɛn ci Kuoth cɛ kɔn nyuɔth nhökdɛ, kua̱c lɔaacdɛ kɛnɛ pälikä dɛ mɛ rom. Ɛn ŋäcɛ min bɛ ka̱m kɔn. Ŋäcɛ lua̱ŋ min banɛ jek. A rɛy kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi tiimɛ jɛn ɣöö bi Yecu ben kä kɔn. Amäni min bɛ ka̱m kɔn bä bɛ tim. A duŋdu cɛ bi tiɛm kɔn nyuur kä ciini. A ci kɔn a ŋäth. Bɛ tiɛm kɔn ci kɔn lɔcdan lath kä ruac Kuɔth kä ŋa̱th. Ɛn bi kuäärɛ kɛɛl kɛ yɛn diaal gua̱nhkun diaal go̱o̱li. Kɛn lat lot kɛ min banɛ lat kɛn juɔk wä kɔn thi̱nɛ la ruun. Bi kuäärɛ Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal gua̱nhkun diaal go̱o̱li wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä liɛŋnɛ ruac gua̱ndan. Kuɛnɛ jɛ kä laŋnɛ. Ɛn banɛ wä nhiam gua̱ndan kä laŋ. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kuoth nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kua̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Länɛ i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci kɔ yop kä ci kɔ gaŋ rɛy ni̱ni da̱ŋ bäkɛl diaal. kɛ lua̱ŋ bum kädu. Rɛy lätni diaal ti gööl kɛ kui̱ riɛŋ. A cikɛ nööŋ rɛy lɔ̱ŋ kädu ni mɛ. Kä bakɛ ji̱ puany kä bakɛ ji̱ liak. Kuäär, ɛn ci loc kɔ tɛth ko ci kɔ mat rɛy lɔ̱ŋ kädu ni mɛ. Bi te kɛɛl kɛ nɛɛku diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ wäda kä rɛy lɔ̱ŋ kädu kɔn diaal, wanhkɔ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gööli. Kä nɛy diaal tin tekɛ riɛk ti bɛc, liaw kɛnɛ jua̱th, nɛy di di̱t kɛnɛ nɛy di tɔani. Kuäär, guilkɛ kä thiap pa̱nykiɛn. Jaknikɛ kä puɔl. Bo̱th gaatkɔ tin ci ɣɔw kɛ pɛc. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bikɛ a kuany lätni jiäkni tin cɛ rialikä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuäär, cakɛ ji̱ thiec kɛ ciöt Jesus ɛn ɣöö lunynikɛ jɔk. Kɛ ɣöö kɛ nyin ku ti cak ni ji̱n. Jakni thuɔ̱kdu kä jɔc rɛydiɛn kɛnɛ cärkiɛn. Kɛ ɣöö ba ji̱ puany kä ba ji̱ liak. Bia bo̱th bä rɛy jal in bi wä kɛ ɣä thi̱n, wa jal in bä ɣä thi̱n. Bi duɔ̱ɔ̱pdä bo̱th kä bi dämaari kɛnɛ nyiamaari, nyiäkä kɛnɛ dhɔɔlkä. Bäkɛ wä jek mal ro̱o̱l dɔ̱diɛn wa thi̱n. Kä mi nɛ yi liak Kuäär kä ti diaal. Ŋäcnɛ ɛn kɔacda nɛmɛ kɛnɛ nyuäna nɛmɛ. Jɔc nɛy ce̱tkɛ nɛy ti ci li̱w. Bi loc ala buɔ̱m ce̱tkɛ min ci lar kä Baibol. Ɛn ɣöö bi gua̱a̱th ben mi bi nɛy diaal tin kɔc kä ci thia̱k ɛ lia̱a̱. Bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum. Ɛn Kuäär kukɔ jakä cuŋ ɛ bum. Kɔn jɛ Adventist diaal. Kɛ ɣöö tin ŋuan ti latkɛ kɛ kui̱da. Latkɛ ni kɛ ji̱. Kɛ ɣöö thilɛ radädiɛn mi latkɛ jɔ̱ɔ̱r. Ɛn ni ji̱n Kuoth cak kärɔa. Kä tin cakɛ nööŋ nhiamdu. Kuäärɛ kɛ ci poth a ci bä rial kɛ kä. Cucni te ɣööŋ ti kiɛ duɔ̱ɔ̱lku te ɣööŋ ti. Bikɛ thieŋ liŋ kɛ naath bikɛ. Kam ji̱ liak kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɔn nɛɛku diaal tɔ liɛŋ kä line tɔ. Jakni puɔ̱thdu min thuɔ̱k kä jɔc rɛy tekäda. Ba gɔɔydu cu nɛn kä ba ji̱ cu liak kä puany kɛ ji̱. Kä ba ji̱ la tɛ̈th lɔaac. Thiec nɛy ti di diaal ciöt Yecu Kritho. Ɛn.